Y claro que sí, amigos, el día de hoy estamos en otro nuevo video. Y claro que sí, amigos, el día de hoy estamos en otro nuevo video. El día de hoy vamos a venir a instalar la pista iluminada aquí en un salón que se llama Los Ángeles en Apan, Hidalgo. Pues bueno, nos contrataron un paquete completo junto con el equipo de audio, iluminación, show, batucada. Vamos a ver qué tal nos va porque pues bueno, hoy es viernes. Vamos a instalar la pista iluminada. Posteriormente mañana instalaremos el equipo de audio e iluminación. Bueno, amigos, vamos con lo mero bueno. Las iluminarias. Ahí está. Vamos a presentarles el día de hoy. Pues vamos a presentarles un producto muy interesante, a ver si lo encontramos por aquí. Está muy padre. Para que no se gasten sus manitas, pues este accesorio es una llave muy práctica para las cabezas. Nos las ganamos en el Expo Soundcheck. Me parece que también las tienen en venta, entonces pregunten con sus distribuidores más cercanos. Me parece que también las tienen en venta. El día de hoy voy a presentarles a nuestro amigo Javier de Sonido Ilusión 97. El día de hoy nos vino a ayudar como staff técnico y me parece que al rato también se va a echar palomazo de DJ. Carga tantito. Y bueno, aquí pues estos son los clavos que normalmente tienen las cabezas, todas las cabezas lo tienen. Entonces pues supuestamente esto le da vuelta aquí a esta parte, pero normalmente son para las cabezas más grandes. Pero bueno, en este caso pues prácticamente lo hago con la mano, pero bueno, es de mucha ayuda porque hay veces que sí se atoran. Normalmente pues lo hacemos de esta manera, encajan las cabezas. Hay veces que aquí no se puede apretar muy bien, entonces pues ya con esta pieza pues ya se aprieta mucho más padre. Inclusive creo que con estas mismas partes puedes apretar los tornillos, no sé. La bronca es de que aquí con las mías no cabe, es la bronca, porque el clame es muy grande. Pero bueno, al final de cuentas pues esa es la función de esta llavecita. Ahorita nos estamos haciendo para más interesantes. Y claro que sí, amigos, pues bueno, ya casi vamos terminando de instalar aquí el equipo de audio e iluminación. Y bueno, nos falta ya poner las torres en el centro de la pista. La pista iluminada ya está instalada, falta nada más montar la iluminación. Ahorita nos estamos viendo, amigos.
claro que sí, amigos, el día de hoy estamos en otro nuevo video. Como vieron, pues el día de ayer vinimos a instalar la pista iluminada. El día de hoy, sábado, ya vinimos a instalar equipo de audio, iluminación e inclusive la iluminación para la pista iluminada. Vamos a ver qué tal nos va. El día de hoy estamos en unos muy bonitos 15 años con temática regional mexicano. Y pues bueno, miren qué bonitos caballos el día de hoy nos encontramos por aquí. De hecho, pues la quinceañera llegó en uno. Y bueno, ahorita el clima está un poquito fuerte con la lluvia, pero bueno, no impide que trabajemos de la mejor manera. Vamos a mandar también un saludo muy especial para nuestro amigo Víctor Abarca de Sun Star, que nos hizo la gran invitación de estar allá en la Expo Soundcheck. También vamos a mandar un saludo para nuestro amigo Antonio Domínguez de Melo, Sound of Music e inclusive de Lightech, que también nos hizo la gran invitación como expositores de las propias marcas. Vamos a mandar también un saludo muy enorme para nuestro amigo Alexis de Producciones Pro Alce. Un saludo, mi hermano, que tengas muy bonita tarde. Esperemos que hoy estés chambeando con tu equipo de audio. También un saludo para nuestro amigo Charlie, DJ Cash, de Huachinango, Puebla. Me parece que la otra vez nos equivocamos, pero bueno, el día de hoy ya tenemos la información. Vamos a mandar también un saludo muy especial para nuestro amigo Jorge de Mid Party. Un saludo muy especial para ti, amigo, de allá donde estés. Ya no me acuerdo si es en Campeche o algo así. Un saludo hasta allá. Vamos a mandar también un saludo para mi sobrina Vicky Tenopala, que también ahí está el saludote para ella. Vamos también a un corte comercial. Vamos a mandar un saludo para nuestros amigos de Taquería El Rodeo, para nuestro buen amigo Oscar y Mirim. Se los recomendamos mucho. Ahí en Hidalgo, esquina con Victoria, aquí en Apan Hidalgo. Unos ricos y exquisitos tacos. Vamos a mandar también el saludo muy especial para nuestros amigos youtubers, para el Sonido Picudo, Miguel Meraz, para nuestro amigo DJ Yogi, para el DJ Muñeco y el Camuflice, como no. También el saludo para él, mi amigo. Déjenme ver si tengo otra listita. Ah, sí. Ya vamos a terminar. Vamos a dar un enorme saludo para nuestro amigo César, que siempre nos ve de la Herencia Norteña. Y también para nuestro super amigo Edson Galicia, que se encuentra allá en Los Cabos con producciones muy profesionales y muy padrísimas. Para nuestro amigo también Svein Emanuel, Sonido y Grupo Pachanga Show, como no, también. Y para nuestros amigos de Producciones Feroz, que pues próximamente esperemos estar grabando algo. Y para nuestro amigo, dar por terminado con nuestro amigo Ernesto de Sonido Caletrix, o más bien a él le dicen Caletrix. No sé si su sonido se llama Emperador o Imperio, pero bueno, saludo para él. Y bueno, ahorita nos estamos viendo. Vamos a ver qué tal sigue el evento. Ahorita está tocando el mariachi. Ahorita nos estamos viendo, amigos.
bueno amigos, ya terminamos de desinstalar la pista iluminada. Pues bueno, ya el día de hoy es día domingo. Y pues bueno, nos estamos viendo en otro video, amigos. Pues bueno, nos fue bien. A pesar de que se pusieron un poquito medio exigentes aquí en el salón. Hemos trabajado en este salón infinidad de veces. No sé por qué hoy se pusieron un poquito exigentes desde el día de ayer con lo de la pista iluminada. Ponemos la lona, que si querían que trajéramos cobijas para ponérselas. Discúlpenme, pero pues si gustan, pues es más en nuestra pista que bailen con calcetines, ¿no? Pero bueno, se pusieron un poquito medios exigentes. Entendemos que pues el piso se puede rayar, pero pues nosotros no trabajamos de esa manera muy brusca. Pues el staff técnico tiene mucho cuidado. Vamos a ver qué tal nos va en los siguientes videos. Espero que se suscriban, le den like y pues bueno, espero que también les haya gustado mucho los videos de la Expo Soundcheck. Nos estamos viendo en otro nuevo video, amigos. Y pues bueno, el ambiente del día de ayer estuvo muy padrísimo. El show y la batucada se lució mucho y la pista iluminada cuando apagaron las luces para los bailes de la quinceañera se vio muy padrísimo. Vamos a ver qué tal nos sigue yendo. Ahorita ya vamos a ir a dejar la pista iluminada, pero pues bueno, nos estamos viendo en un próximo video, amigos. Saludos.